Hér ætla ég að sýna þér hvernig þú skráir vinnutímana í forritinu Togl í gegnum Vafra. Og það er þannig að þegar maður er búinn að stofna sem sagt viðskiptavin sem að er þessi hérna UP2RIT5F og svo er búinn að búa sér til verkefni og tengja við, þá getur maður að byrja að skrá tímana. Og þá sjáum við að hér er eitthvað sem heitir timer. Ég smella það. Og hérna er ég með views og ég get verið með mismunandi view. Ég get verið með svona vikulegt sjónarhorn, ég get verið með daglegt sjónarhorn, dagarni dag og ég get verið með svona listasjónarhorn. Og þetta er raunar það sem að ég sjálf er vönust, kannski vegna þess að ég nota appið yfirleitt sem að mælum raunar svo sem með að þið gerir líka. En það er gott stundum að geta notað Vafran og þannig að allan að ég velja bara það sjónarhorn sem ykkur finnst best. Ég ætla að vera með lista í bili og þið sjáum að hérna uppi þá get ég bara einfallega ýtt á plúsin til að setja inn svona tíma og hérna raunar er ég með svona manual færslu, þannig að ég er að skrifa skýringu hvað ég var að gera. Þetta var sérst, til dæmis lesa grein og hérna myndi ég velja verkefnið, kennsluefni og við sjáum það og þá er þetta verkefnaþátturinn og þetta vísindavinurinn og síðan get ég verið hérna með það sem ég kalla svona merking eða tags og þetta verður til dæmis tengt fyrsta þættinum, þetta verður kannski að segja bara ARPANETið, út í bara skrifa ARPANET og segja að búði til þetta tag sem heitir ARPANET. Og svo þurfti ég að fara yfir tímana, var þetta örugglega í dag, 2008. Þetta er nú ég fyrir sjálf. Og segjum það að þetta hefði verið bara fyrir vikunir, maður búa bara til síðustu viku, 2002. Og segjum að ég hef verið frá 8 á modni, sem er 8 am, til 10 í þessu am líka. Þá er ég núna komin með svona manual færslu hérna inn. Ef ég vil trakka tíma minn, þá ýti ég hérna á play. Og þá sjáu þið hvernig hann byrjar að telja. Þetta er það sem maður notar yfirleitt. Þegar maður byrjar, þá byrjar maður á að segja hann bara já, byrja að mæla og svo auðvitað skrifa með lýsingu hvað er ég að fara að gera. Ég ætla að fara að horfa á vídeo og ég ætla að þetta er kennslefni líka og ég er alveg sátt í tíman og það segir mig að þetta tengist internetinu. Þannig að ég sé núna að búa til ólík tök og svo þegar ég búinn þá bara ýti á stopp. Þetta var þetta mjög stuttur tími, bara 50 sekundur og ef þetta hefur rangur tími hjá mér þá get ég alltaf farið inn og ég get lagað þetta handvirkt. Ég ætla bara að breyta þessu í þriðjudaginn svo ég hafi eitthvað til að sýna ykkur þegar ég fyrir að búa til skýrslu. Ég byrjaði að 12 á hádegi og ég var alveg til klukkan 16.10 í þessu verkefni. Þannig að nú er ég komið með tvær færslur inn. Ég get líka alltaf sagt hérna byrja bara að skrifa eitthvað sem einfaldast. Gera verkefni. Segjum svara netkunnun. Það er verkefni sem við erum að gera þessari viku. Og þá er það námsmat. Sáverkþáttur og hérna ekki vissum hvað hvort að engi þörf held ég að hafa neitt takk þar og svo íti ég bara á start og þá byrjar hann að telja og þetta svo ég var að svara könnunni myndi ég opna hana og svara henni og svo þegar ég var í búinn þá myndi ég bara reynlega íta henni á stopp og svo get ég alltaf ef ég ger ykkur mistök
sem er núna því að því er auðvitað að skálda. Ég er aftur honum fyrir. Ups. Sjá, eitt tíman. Ég ætla að segja þetta hefur á miðvikudaginn. Ég reyna að fá eins svona færslur ólíka daga til að síðan geta sýnt ykkur. Það var tíminn ég var hérna meginn og ég byrjaði þessu klukkan 14.15. Ég var alveg, ég var bara að fljóta þessu, ups, breytið þessum tíminn, 14.15. Bara kortir að þessu, þannig að ég er búin að þessu 14.30. Ok. Nei. Eitthvað neginn vildi hún ekki fá hennar tíma hjá mér. Ég laði þetta. Æja, það er 2.15. Þurfum við PM. Og 2.30. Og svo höldum við áfram. Næst er ég að fara að gera, já, ég ætla að fara að setja kynninguna á mér inn. Það er að finna mynd og annað slíkt. Skrifa kynningu á mér á Padlet. Og það þarf nú kannski ekki að vera svona nákvæmar með námsmat. Svo ég bara play og hann byrjar að telja. Og svo ég bara á stopp og segjum það að ég hef verið klukkutíma af þessu. Það er ekki á að setja sér fimmtunum svo ég fá eins og ég fá ykkur fjölbreytni í það. Og þetta ger ég bara kvöldið, klukkan 8. Var alveg eina klukku sem það þessu. Finna mynd og að þess að dunda mér við þetta. Þannig að það er komið hér. Ok, og svo koll á kolli. Ef maður vill hann að bæta alveg við handvirt, þá getur maður líka alltaf sett hérna plúsin. Bætt við. En við skulum bara, mér langar að fá aðeins meira fjölbreytni í þetta. Það er líka að ég var eitthvað að ég sendi póst og var eitthvað að spyrja. Og það er þá samskipti annað. Segjum að það sé í dag. Klukkan, það er verið byrja klukkan 6.15. Það er svo ríðlegt þegar mér held ég 30. Og svo bara ítið þá á pluss. Það er ekki alveg viss, maður sjá. Já. Því búin að þessu byrja þetta var ekki hér. Ítta plúsin. Já, ítta plúsin til að ferja niður. Og þá er ég komin allavega með þrjáverkvætti. Og segjum að ég hef verið spjallið námsmat. Þá get ég verið með annan verkþátt sem myndi heita samskipti námsmat. Og segjum það hefur verið á föstudaginn. Þannig að sjá hvernig þetta laga og setja handvirt eins og maður vill. Og þá get ég að plúsin að fara niður. Eða þá maður bara setur hún inn og gerir þetta manni og lítur inn á play. Hérna hann. Þannig maður fer hérna á milli, velur plus, þetta er til að tímamæla, play hérna í horninu og plusin er til að bæta við handvirt. Svo getum við alltaf farið í tímana og ok, var þetta rétt fyrir mér. Æ, ég glemdi þér, ég byrja að sönda að mæla og þá hann geti lagað það handvirt. Þannig að hérna er að sjá, já, þannig að svona bæti maður, það getur maður bara haldið áfram og svo er maður að skoða mismöndi vjú, þá sjáum við hérna að þetta var síðasta vika, raunar, þannig að fyrir mig síðasta viku,
Hún er hér. Þannig að sjá nú strax að hér er eitthvað skrítið. Tól til. Jú, ég er bara að vera svona tólið þennan dag. Og svo koll og kolli. Þannig að við sjáum þá. Og svo líka þetta má skoða þetta að skoða þetta per dag. Þú myndir fara á daginn í dag. Ég held að ég hef ekkert. Jú, við settum hann inn að lesa grein. Og svo er þessi listi. Svo eru fleiri hérna sem að maður skoða aktiviti tæmleilum fleira og það er bara eitthvað sem þið verður að finna út úr. Og svo er þá næsta vídeó að hvernig maður býr til skýrslu úr þessu.